Pencapaian yang berhasil dilakukan pemerintah Kota Banjarmasin wan DPRD Banjarmasin mulai mendapat perhatian dari daerah lainnya di Kalimantan Selatan. Salah satunya yang menjadi perhatian adalah program Kota Tanpa Kumuh atau Kotaku. Sehingga DPRD Kotabaru ingin mempelajari terkait pengentasan kota kumuh ke kota seribu sungai ini. Pencapaian yang berhasil dilakukan pemerintah Kota Banjarmasin wan DPRD Banjarmasin mulai mendapat perhatian dari daerah lainnya di Kalimantan Selatan. Salah satunya yang menjadi perhatian adalah program Kota Tanpa Kumuh atau Kotaku, yang membuat kalangan wakil rakyat di DPRD Kotabaru mengunjungi kantor wakil rakyat di Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Kamis 14 November 2019. Ketua Komisi 3 DPRD Kotabaru Suji Hendra, usai sharing di ruang mini DPRD Banjarmasin, mengakui bila di wilayah pinggiran Kotabaru wayah ini masih perlu adanya penataan. Menurut politisi Partai Amanat Nasional ini, beberapa wilayah di Kotabaru perlu segera dibenahi. Apalagi di tahun 2020 mendatang, Bumi Saijaan akan mendapat kucuran dana dari Bank Dunia terkait penataan kawasan kumuh melalui program Kotaku. Suji Hendra menyatakan, Banjarmasin telah berhasil menata kawasan kumuh dengan program Kotaku, sehingga kada salah bila belajar ke kota seribu sungai ini. Sepakat bahwa kunjungan kerja ke DPRD Kota Banjarmasin karena kami setelah kemarin konsultasi ke Kementerian PUPR, ternyata yang penataan pemukiman penduduk di bantaran sungai yang paling baik di Kota Banjarmasin. Jadi kami belajar ilmunya, belajar aturannya nanti yang bisa kita terapkan di Kabupaten Kotabaru. Kalau di Kotabaru seperti apa, Bang, penataan di samping sungai ini? Selama ini masih dalam tahap perencanaannya, terlebih-lebih kami tahun depan dapat kucuran dana dari Bank Dunia tentang pembangunan Kotaku. Jadi pengen apa, pengen ada sharing atau seperti apa, Bang, di sana rencananya? Jadi tentang pembangunan di sana itu tentang pemukimannya, tentang penataannya, perumahan yang di bantaran sungai, supaya tidak kelihatan kumuh, kelihatan baik, kelihatan indah. Sementara itu, Wakil Ketua DPRD Banjarmasin M. Yamin menyatakan, bila DPRD Kotabaru ingin mempelajari terkait pengentasan kota kumuh. Politisi Partai Gerindra ini menegaskan, Banjarmasin telah berhasil menekan meluasnya permukiman kumuh melalui program Kotaku. Keberhasilan ini berkat kerja keras semua pihak. Menurut M. Yamin, program pengentasan kawasan kumuh di Alalak wan Kuin di Banjarmasin Utara dapat berjalan dengan baik berkat adanya dukungan warga. Kunjungan dari Kotabaru ini sebenarnya seperti apa tanggapannya, Bang? Ya, jadi artinya kan ini tadi kami hari ini menerima daripada kekawanan DPRD Kotabaru, khususnya Komisi 3. Nah, Komisi 3 ini mungkin di dalam bidang termasuk lah pembangunan lah ya. Jadi yang mana mereka datang ke sini untuk melihat atau belajar terkait adanya pengaturan kota kumuh yang mana kita juga sudah melaksanakan di 2019 ya, namanya Perda Tata Kota ya. Tata Kota itu kan yang mana perda kumuh lah ya. Yang mana ini mereka juga sempat berkonsultasi ke kementerian, yang mana juga di kementerian juga menyampaikan bahwa Kota Banjarmasin yang sudah berhasil untuk mengatasi adanya kota